Giran şeno ha. Hema nişo ganî. Ney, hema, ma hema. Hema guralika gêrena. Ma hema teber ray. Eka newira ma heyin ina înternet qey hend giron a? Êr, ina çi yo? Ha, merheba, merheba. Gel şar ma û merheba, şarê Zazon merheba. Ma dekot program, heta nêgî ma nîyem saet binê gurîye yanî. Heqet teknîk binê problem ma bî, qisurê ma ci mane, şarê Zazon, inka şima êgê ma sîyet ken, xeyr û selamet amê. Ma eke newi kot program, program yore gina er, yore gina er. Ma Zazê hetona er megin ma niwurzênê zî. Yo merdimo gina er wurzeno wiz, wurzeno pay zî. Hema heta ruh ma bide, ma çi er giniz ma çi, ma xebat kir ki ma wurzi pay, ma wurzi we. Ma newra sinik şima zon, Zazay heqeten ki xeftîyên. Xort, çênê ma, cinî ma, senetkarê ma, nuşêrê ma xeftîyên. Çi heyfo ma zafî, heqeten ma xeylek zafî. Sima îda nêkên. Ma von ma 6 milyon, tey von 10 milyon, tey von 15 milyon. Aslında hani von zafîn, yanî nicel muhîm o ama nîtelê xo muhîm o. Nîtelê ma zî zafî vêşî, ma xeylekê ama ma pê het kar nîyê. Ma her kes hey xebat kenî, heqeten zî rehet nû. Pêro miletan şaranê bînan zî siftê kar û xebatê xo de leti leti, felqi felqi, ew von ez raşt o, ew von ma raşt î, ew von programê ma raşt o. Welhasilî kelam Zazayê çora serr o, hanî xebat kenî ki xebatê xo serraşt bikirê. Sinik mi vizêr ra nuşto, sinikê şima zî yo serra, yo amnan û zano ki şar Zazayîr, bacar, sûk, yon zî ki şaristan ma Zazon id, Diyarbek, caw sê Diyarbek id, yo komkar, no zî ki komel, no zî ki pêgere, zon ma zafê nameyê. Yo xebata zaf ercîyaya vêr çimon esta. Heqeten şar Zazayîr yo xorto kedkarê Zazon o, hem sê ma xeftîyen û renc dono, keyê xwu rê ver bero. Gurîyen, xeftîyen ku seba tarîx Zazon, zonê Zazon, çi kar bikiro, çi karo verçim rind bo, şarê ma pê qeyil bo, xebatê pîla rind kerda. Meştê nê bad meştê, sibay nê yanî bîr, Zaza Der Diyarbek a bena, bena a. O no semed a mi hes kerdê, abeyîşê Zaza Der ê Diyarbek, programê yê, xebatê yê na yo amnan ponc şeş aşmo ser gurîyeno, sinî sinî ame heton ina roj. Ina roja bimbarek ko rojê ma vaj ma von pazar, nîyo von yo şem, welhesir ciya ciya vonê. Ma na dernek, na komel, na kamkar sinî yo programê abena. Mi şar Zazayîr zaf da vindete, şar Zazayîr embazo ercîyayê xorto Zaza û delal. Ti xêr amê. Hewlê mîyan di bibênê, berxudar bib, keko ercîyaye. Şewa to zî weş bibo, şewa mêmananê to zî weş bibo. Etya ra ez Behdînan rî zerr ra zaf zaf silaman erşawena. Ti weş û war bî, ti weş û war bî. Embazo ercey, zaf kesê ma êg to sêr kenê, zafê ci sirasnenê. Êg Zazay, êg heske nasnamê Zazonê xo ser ve raver şêro, ey sirasnenê. Ama beno ku rojêk di kanalê ma YouTube Gaxan TV est, di de yo tene vêşî 1000 kes o, jo tene zî 446 kes ê. Ey sêr kenê, bizanê ki ey to nisirasnenê. Ti eşkenê jo bini behs bikî, ti kam î, şarê çayê, çi wendî, zewceyî, nêzikî ezebî, çi yî? Yo bini xo bidi sirasnê. Beno, raşt û çiman de mi ser. Nameyê mi kamî ser o yew nawe, la ez wazena ke wa her kes mi nameyê Şar Zaza Arî reyde bişinasno. Eyro ra pey ez heme gureyê xo inî nameyî reyde kena virazena, coka ra. Û mi nameyê Zekî Zazayî reyde yew kitabê şîîrî nişt. Ziwan, yanî kitabî Zazakî yo. Ez kitaban zî nisena. Çand hey kitabê mi zî estî mi niştî, la mi hema nêvetî, nêkerdî kitab. Wa ina zî eytya ra ez bivaca, haya çewî çin a ema kesî çin a. Wa eyta zî ina bivacîyo. Û ez zî zewjeyenî, ez ezeb a, ez Diyarbek de ciwîyena, şaristana Diyarbek de ciwîyena. Û eno nizdîyê heşt serrî yo ke ez ina dehkera mîyan de gurwîyena, kar kena. Ez wazena ke ziwanê ma over şêro, şarê ma bişinasîyo. Û wendişê mi zî, mi heta lîse wenda, lîse ra dim mi nêwend. Ina wa keko, û eyro ma yew çî akerd, ez zana ke eka ma yenî ayca. Ma eyro yew pîyakar akerd, ma vanî pîyakar, yanî kurum, dernek. Ma akerd la meşt ney bîr abîyayîşê ena pîyakar esta. Ez heta inka ena wa bivaca û ez eyta di bivinda êdî. Belê, ti weş û war ib. Embazo ercê, pekî ina pêkar, tu namê pêkar vonê, pêkar zeqetin iz namo weş û rind o, pîyakarî, pîyakar bikirê. Cê şarê Zazon û pîyakar, yanî Zaza Halk Derneği Tirkî ma vacêrê. Sifte, yanî şima çond dernegê bînî zî bîyê, dernegê ma yê ercê kar iz kenî. Zaf ra tayn. A cidî ku yo pêkara newi Diyarbekir de roy nêrê. Sifte behs ey eşkenê bikirê? Beno. Sek şima zî va, pîyakarê ma yê verênî zî estî, gurwîyênî zî. La ma waşt ke şaristana Diyarbek de wa niştoxî zî yew pîyakar abikerî. Ino zî heq o, ino zî lazim o, coka ra û ma va ma enî gureyî ser o bivindî, tayn çîyana ma qayîl nêbî, enî tayn guran ra ma qayîl nêbî, coka ra keko. Ma va ma ena pîyakar bikî model, wa ena pîyakarîya Zazayan tikîna over şêro, tikîna bibo berz, cor şêro. Coka ra. Û heta eyro pîyakaran çîyêk nêkerdî, ma va ma bikerî û ma yew pîyabîyayîş, pîyakaran mîyan de yew pîyabîyayîş bivirazî coka ra. Yanî çîyo mi fam kerdo, tu va pêkarê, yanî ke komel, komkarê ma Zazon estibî Diyarbekir de. Ama pêkara yok, ma vaj, êdê ke nuştixwanê Zazan a zî hac bî, ma no semeda ser kar û gure kerd. Heqeten ez sê dûr da onîyeno karê şima, pêkarê şima çîyo zaf ercîye kena. 40 serr o nuştoxê zonê Zazayî kî ser gurîyenê, Zazayê mustakîl ser xeftîyenê. Kedê în esta, şima resmê eynî daliqney pêkarê xo. No çîyo zaf ercîyaye yo. Ini fikir sinî, yanî, peyda bi, şima sinî çî kerdî? Yanî weş yo kar heqeten. Ino koca ra, kotî ra, ça ra vecîya, kura ra vecîya, sera ra vecîya, ez bivaca. Ma zî niştoxî, ma ewnîyay, ma niştoxî, enê embazê ma yê ke sermîyanîya, serdarîya pîyakaran kenî, goş niştoxanê xwu nêkonî, peygoş kenî. Yanî, enî merdimî keda în, sêflîya în zaf a, vêşî ya, la peygoş kenî. Û ma zî va ke ena kede, keda niştoxan niştoxî veynenî. Sewbîna çew nêveyneno. Ma zî va ma ena wa yew pîyakar a bikerî û ma heqê enî sêflîyanê, enî merdimanê ercîyayan bidî. Yanî, îdeolojîyê înan zaf çînî yo. Ferq nêkeno la enî pêro niştoxî. Yanî, senî wa bivaca ez, 100 ser, 200 ser, 300 ser, beno ke 1000 ser ra pey zî semedê qandê Zazayan yew çî viraşto, nişto. Û beno ke Zazayê ke ma ra dim enî çîyan biveynî û pey zerrweş bibî. Yanî yew çî do ercîyaye û heqê enî merdiman o. Ez zaf niştoxanê ma zî nêşinasnena. Ez wazena ke ay ke ma fotografanê înan zî ca nêda û bida, ma aynan zî ca bidedî. Heqê niştoxanê ma. Gere ma ena bikî, gere ma qedrê înan bizanî. Ma bizanî ke enî merdimê ercîyayeyî, enî nêbî, dehkera Zazatê zî çin a. Yanî tu waştin cewir vacî ki hema mîyonê ma de, hema emrê xo koç nêkerdo nêşîyê, ma gire qederê ey, qedir qîmetê ey zî bigîre, ercî bidê gire. Aynen öyle keko. Şima, pêkarê şima, hedef şima şar o, ne? Şarê Zazon o. Yanî şarê ma bîyer, nuştixwanê ma uca semîner bidê, dersê Zazakî bidirê, ma vaj rê rê şênayîyanê virazê ronê. Yanî armanc şima çîyo ki şima kar profesyonel bikir. Yanî goro ki şima ey fotoğrafê, resmê roşnaberanê ma nîşanê ey dîyesonê pêgarê şima kerda, şima wazên ew giranî diz kar bikî. Aynen öyle keko, ma zaf karanê profesyonel û rindan wazenî bikî, bikerî. Ma va la, ma va, ma wazenî ki na dernekçîye mîyan de yew model bivirazîyo. Ma semedê ay gurey dekewtînî gurey mîyan. Nek ma nêdekewtînê, yanî mezgê ma de, hişê ma de pîyakar akerdiş çinê bi. La ma ewnîyay ino gure tikîna gere cor şêro, over şêro. Ma, to dî tirkî vanî, başa gelen çekilir. Ma mecbur mendî, ma gere bidekewtînî gurî mîyan, û ma dekewtî. Ez zana ki ewro ra pey dernekçîye mîyan de zaf çî bedilênî. Zaf çîyê ko rind bibî. Înşallah. Şar Zazayr, eg to îznê to bibo ez bone eyno merheba eynê. Senî weke sifte ez vazirê ki yo xeyr û selamet amê. Fatma Dalgıç, alwaza erciyayê ma sêr kena, Almanya ra, tu xêr ameya. Kazım Koçak, şarê Çewlîg ma sêr keno, tu xêr amê. İlhami Çağrıtekin, şarê selam û kilam. Ahmet Pamukçu von şoy şima weş bo, şoy to zî weş bo. Ahmet Pamukçu, tu kotî ra ma sêr kenê, nêzana temaşe kenê. Her wextê to weş bo. Kamî cayê to selam û kilam. Çiğdem Karaboğa ma sêr kena, temaşe kena. Çiğdem Karaboğa va embazêke cênî ya, zaf ercîyaye ya. Aya xwu TRT 6 ra bîk heta nika TRT Kurdî xizmetê zonê ma Zazakî kena. Weya delal alwaza ercîyayê, tu xêr ame, selamet. Xelîl Özçelik, dewic mi o, şarê Sarcona rengîn o, 100 ra 100 Zazay cuyênê. Haw Antalya ra ma sêr. Süleyman Ertuğrul xoca û ercîyayî şaîr o, kilam vano wextê xwu de zî. Zaf însano naîf û pak o, selam û kilam, ti xêr amê, çimon ser Süleyman Ertuğrul. Yavuz Baki, embazo xoca şarê Erzingan o, ez en texmîn keno. Nêzdî ra nêsirasneno. Ew zî Facebook de embazê min o, ez hem kêm nas. Yıldız, kar û gurê xebatê şarê Zazon, kulturê şarê Zazon de. Heqeten qederê 30 serr o, ew zî kar der o. Çi dest ra yeno ken, madî û manevî, xebatê ey zî esta, ercîyaye ya. Ya Ramazan Yıldız xoca, ti xêr amê, sar û çimon ser amê. Eyüp Çelik, Eyüp Çelik, Hat Aymaz, ez xelet nêbo, şarê Çewlîg o. Şaro Zazay, deza ti eşken mîkrofonê xo bigîre, mîkrofonê xo, mîkrofonê telefon. He. Tamam. Ferhat Aymaz, eger ez xelet nêbo, şarê Çewlîg o. Eger ez honcî xelet nêbî, birayê ci Mehmet Aymaz par nê pêrar Ewropa de dinya xo bedilne, nîyo bira, nîyo dezey ci yo. Ti xêr amê, sar û çimon ser. Elî Heyder Çatakçî, şarê Dêrsim. Edebîyatê zonê Zazakî Muzur Üniversitesi wendoxê xo qeynaw, ew musîyer o. Xêr amo, sar û çimon ser, selam û kilam. Esad Paradîs, Esad Paradîs, şarê Diyarbek o, xo Zaza wo, ama von ez Kurd Zaza wo. Xêr amo, sar û çimon ser, Antalya do. Antalya qela îçîn nişeno roja karê cey karê xo esto. Xêr amê. Kazım Özcan, ti xêr amê, sar û çiman ser. Yılmaz Kanat, rêverberdê Zaza û Zazakî. Pêseroka Zaza û Zazakî. Xoca û ercîyaye, o heme zonê Zazakî ser wendo, wendox o. O roşnaberê Zazon wazen siyasetê Zazon iz raver şero. Xêr amo, ma sêr ken, sar û çimon ser Yılmaz Kanat Xoca. Ağam Aslan Parçası. Ez xelet nêbi, şaro Çermîg o. Ağam Aslan Parçası jo letêkî zonê Zazakî yo. Ew kilame nuseno û bi temurê xo zî sazê xo zî ceneno vano. Ti xêr amê, sar û çimon ser. Nevzat Kılıç, şarê Diyarbekir, Erganî ro. Erganîya rinda delal, weş êz çaw rê bîyare pak o, zaf dilweş o. Pêrû mileton ra hes keno, ama zonê dadî xo, zonê mayê xo vêşî monde. Ti xêr amê, sar û çimon ser, Nevzat Kılıç. Selahattin Aydın dezê min o. A Sarconî kî nuştoxê xo zêde vêşî yê, fedekarê xo vêşî yê. Wextê Şêx Seîd zî şeş, hot, heşt heb şehîdê xo estê. Şarê Zazayê Sarcon. Dezê min o, Almanya ra ma sêr ken, Selahattin Aydin, ti xêr amê bira. Şêrî Şar, ti xêr amê, sarê çimon ser. Abdullah Çiçek, hem Kurdî zon, hem Zazakî zon, no serra ge ravîyertê de niweşîyê kanser ravîyerna, ey niweşîyê xwu qedney, ci ra bî pak la yo binî bêhal o. Ti xêr amê, saro çimon ser amê, Abdullah Çiçek, tera heton Hamburg, selam û kilam. Roşan Hayik. Roşan Hayik kê Zazonê kî, roşneberê Zazon û verînyan ra Ebubekir Pamukçu, birê ci yo ercîyayî. Zon û kulturê ma serê vêşî kar û xebatê xo ercîyayî esta. Haw Ewropa ra ma sêr keno, ti xêr amê, saro çimon ser amê. Embazêk mi heton inka dî, ina deqe de dî namê eyn mi wendê. Şima reyna pîr û pîya xêr amê. Şar Zazayîr, Serkalo ercîyayî, mîkrofonê xo akirê, ma dewam ke programê xo. Ez meymanan rê, Vengê mi rind yeno tu, Serkalo? Weş yeno keko. Tamam, dewam ke, ti çi vatê? Ma va ez enê meymanê ke to yew bi yew nameyê înan wendî, ez eyta ra Diyarbekir ra zaf zaf silamina şiwana înan rê. Silam ti sarı çimo ser, ama ambaz çiyêk nusênê nîyeno tiya, ez bêde ekran. Ambazê nik ma YouTube ra sêr kenê, Paşa Belt, şarê Çewlîg o. Paşa Belt, tu xêr amê, ez nizdî ra yeno Çewlîg, çay to şimen, ma YouTube ra sêr keno, merdimo comerd, ti comerdê şarê kom cayê mi rê binuso, ti xêr amê. Zaze pîyer comerdî. Ama ma Zaze gereke cilek bî. Eka mesela cinêk ma sêr kenê, temaşe kenê, vatê siyaseta gereka cinî, nêmê xo cinî bê. Çiyo ke ez kueno xo ver, embazo adî kêm cinî estê. Kom Zazay kom bî, amê pîyeser qise kenê, pêrûz camêrdê, ine yo kêmanîyê ma, ma gereka ina serraşt bikirê. Belê. Haydar Aydın, dezê mi, Hamburg ra ma sêr ken, ti xêr amê Haydar Aydın. Bira Zekî, ez ke wazena çand fotografon biyarê ekran, ma serê dewam ke. Beno. Sifte mesela ey fotografon ra di yo tene no fotograf o. Ya. Debîyê, debîyê. He. To fotograf vînenê, Serdar û Ercîya. Ene fotograf, ene dêsî pêkarê şima yê Diyarbekir ra. Ena pêkarê şima çond metre qere ya, çond gird a, wadey ci estî, çinî yê, salonê ci esta, çinî yê, ti eşkenî yo binê ma rê vajirê? Keko, vengê to zaf birêno, ez weş sadir nêkena. He, eka vengê mi yeno, ena resmo mi nîşan kerdo ekran de. Ene suret. Ene suret zerrê pêkarîyê şima o, yanî cê dernek o, komel o, zerre o. Etya çond gird o, çond metre qere o, wadey ci çand tenê yê, salonê ci esta yan çin a? Eya, eytya zerreyê Pîyakara Diyarbekir o. 100 metrekare ya, yanî yew para, yew para. Yanî na mîyan de odeyî modeyî, salonî malonî çinî. Yew para. Zerê zî dêsî mêsî zî çinî. Yanî ena wa semedê meymanan, semedê arêbîyayîş, aywa ya, aywa yew pîya kar a. Yanî yew cawo rind û weş o. Eka tayna projeyê ma yê estî, ma kenî ke ay cayî bikî yew çîdo rind, yew cawo rind, semedê Zazakî û Zazayan, semedê pîyakarê. La eka vatiş raşt nîyo. Heta ke yew çî yew gure nêkerd, kê nêvanî. Ma biveyne over de ma se kenî ay cayî. Resmêkî anîk diyes de daliqnayê şima, daliqnayê diyes a. Inî şaîr, nuştoxwan, tarîxwanê ma Zazon ê. Goro ku ez tiya mi ra aseno, itya ra Mehmet Tuzun Xoca esto. Ew bîn kam o didin. Edê hîrin Xidir Eren Xoca wo. Ez Cumalî Aslan, Koyo Berz o ê diyin. Ene, ha, Koyo Berz o, maşallah, Koyo Berz, utya de ez, min fotoğrafî newi dîyo. Ya dema Koyo Berz o, dema kam o? Çîyo Hakkı Çîmen o, tira pey Hüseyin Duman o, tira pey Saîd Çiya o. Hakkı Çîmen o, Hüseyin Duman, Saîd Çiya o, Vedat Kaymak o, Abdullah Narin o, Roşan Hayk o, İmeret Yayınları, Zaza Press, di mi ra vaj, Faruk, Faruk İremet. İmeret, nê? Faruk o. Ey dema Faruk İremet o, Talip Ersöz o. Torunê Cengî yo. Torunê Cengî ya pê Macîr Cîran aseno. Ey ya pê Asmîn Keskîn o. Mesut Asmîn o, nê? Ya. Cawo go Hüseyin Xoca esto, fotoğraf naseno, nêzona komo, ya pê Yusuf Sarî yo, şarê Sarcon. Yê dima nêsirasena, ey dima Yaşar Aratemur. Yanî ma, ma, Keko to Yilmaz, Ali Meymandar o. To Yilmaz Mamusneyî nêşinasna? Yilmaz, ha, Yilmaz, tiya ra çivon qey çi yo, şalê Zazon girê de ya, binê fotoğraf dûr o zê mi nêsirasna. Yilmaz Kanat Xoca o, ey dima Yaşar Aratemur, Münih Üniversitesi, îranolog o. Uca de pê fotoğrafê tu de kom esto nêzana ama ey dima tu yê, tu dima zî nêzana kom o. Belê. He. Nusret Karulu, mi ra ver Nusret Karulu. Xêjî inî, ha, Nusret Karulu. Tu dima kam o? Mi ra dim çew nîyo ay çî de belgeya, yanî nameya çî de ma ya, pîyakara ma ya. Peki, bimbarek bo. Xêcê inî fotoğrafon, dêsê bîn iz fotoğraf estê la nê? Dêsê bînê zî fotoğrafî ma hema, Etya yo persa zaf muhîm esta. Belê. Tiya yo persa zaf muhîm esta. Mesela te alwaz, şaîr, xebatê zonê Zazakî ser gurîyenê. Ama ey xwu zonê Zazakî mustakîl nivînenê. Yanî zonê lehçe, yan zî ku gilçê darê sobna miletan vînenê. Ey mesela mi ra zî nusênê, vonê bo şima Zazacî fotoğrafê ma nadaliqne, ma zî zonê. Sifte tu vacî ez embazo ercayî, caw tu uca xizmet kenê wa yo komelê xo de fotoğrafê şima daliqnê. Yanî ma inî însanê ke daliqnê, pîyerê zonê Zaza mustakîl, miletê Zaza mustakîl vînenê. Ez vera ey embazon qise nêkena, goro go aqil mi fom keno, ino. Sobna yo cavîyey çin o yanî. Tu vonê se? Sey to ya keko, to raşt va, kam ki zeydê ma ziwanê xo xo ser yew ziwan veyneno, şarê xo xo ser yew şar veyneno, o semedê inî gureyî gurwîyêno, niştoxey keno, cayê înan sere û çimandê ma ser de esto. La ay embazê ma yê ke bînên semedê şarî gurwîyenî, ma, yanî cayê înan pîyakara ma de, yanî enawa cayan de çin o. Ma, yanî ma ay gureyî ra zerweş nîyî coka ra. Her kes qîmet dano ey xwu. Ma zî qîmet danî ey xwu. Eke ma inawa bikî, ma vacî, na, ino Zaza o, wa bibo, wa ay ca de bigurwîyo, ma ê zî bigî, inawa nêbeno. Ê ma yew dehkera ma esta, ma geraya dehkera ser o raşt şêrî, wa her kes bizano coka ra. Nek ma zî waştêne fotoğrafê nuştoxanê ma yê bînên zî wa pîyakara ma de bibo, wa bibî. Ma qedrê înan zî bizanî, la în qedrê ziwanê ma, qedrê şarê ma nêzanî. Ma zî inawa keko, ma kam ke şarê ma xo ser vêneno, ziwanê ma xo ser vêneno, ma în ercîyaye veynenî. Belê. Tu xêr xo mîkrofonê xo honc bigire. Ez hes ken mêmanê ma, temaşewanê ma newin nameyê ey merheba ey bigire. Ma dewam kenê. Baz xocê ercê new ma sêr kenê Murat Özçelik. Murat Özçelik honc Sarcon ra esnaf o, xêr ser amo, çiman ser ame, Murat Özçelik deza. Cumali Kahraman, ew hem şaîrê zonê Zazakî yo hem zî nuştox o. Xêr amo, sar û çiman ser. Sabri Pamukçu, xoca ercayî, ti zaf xêr. Dêrsimî, çêneya Dêrsim, cinîya Dêrsim a, Almanya ra ma sêr kena. Tîya ra hetanê Almanya seman tu xêr amê, ça ra ma sêr kenê nêzana. Şima xêr û selamet amê. Belê, ma dewam kenê programê xo. Eka ma bon itya ra. Şaro Êkarî nîyoz kamkar komelê şarê Zazon ê Diyarbekir bi bareyê ma rê vajirê. Keko, vengê to birêno la ez vana qey ti vanê ena logo ma rê abikir. Heh, belê. Logo ma de şima vênenê herfa Z esta. Ena herfa Z Zazayan ana çiman ver. Tira pey aya zirqit zî, yanî hinge, zirqit. Ez vana hinge, hinge to dê engimên kena la yew çîrî bena, yew gureyê rindî kena. Aya hinge zî, belê, pîyakara ma gurwekar a. Yanî aye ana çiman ver. Yanî ena pîyakar gurwekar a, ko gurwekarê biko. Coka ra o ma ay ca de ca daw bide. O rengê ena logo zî îlim o bilimî ana çiman ver. Senî wa? To dî va adir, herre, hewa û awke. Inî rengî, inî heme çar elementan ra gêrîyayî. Yanî ilim ve bilim renkleri. rengê îlm û bîlimî yê. Ma zî vanî ke yew şaro ke îlmê jê çinê bo, bîlimî dima nêşêro, ay şar tarî di maneno. Enê rengî zî semedê ay way ma çî kerdî, ardî çiman ver. Ti weş û war ib. Berxudar bî keko. Ti weş û war ib, embazo ercîyaye. Ma enke roj pazar, abeyîş, akerdişê ina pêkarê şarê Zazon Diyarbekir. Eni programê ci yo. Tiya sinigê ma neşir kerd bi zî, mi da ekranê zî. Eni program saet çand, saet badê nîmroy saet 1 de dest pê keno. Eni programê abeyîşê kamkarê, pêkarê Diyarbek edê miletê Zazono a roj enî sirasnênê. Zaza Kızı Sultan, şarê komca ya? Zaza Kızı Sultan mi cuwa ver nêşnawitibo. Diyarbekiric a û şaristanoka Licê ra ya. Çimanê ser. Yakup Koçak, şima zafê ci sirasnênê, yenî ha yenî ma nî ey ma Zazayî vaye. No semed ra zafê xebatê ey zonê ma ser vêşî vera ma ci rê hurmet gênê. Ew 2021 ame gaxanê Antalya zî, nezdî ra zî ma yew bîn sirasnênê. Honcê Zeynep Kılıç, uca pîya niştê ro, pîya qise kerdê. Di rey zî bî meyman Gaxan TV, uca ra ez xo sirasnena. Sobna zî kî uca di hebî program de, çi, ma vaj hîkaye, nasê ma yê senî, sanik vanê. Yin ra kom bi yo, tîya ra neşkene bono, Emrullah Doğanbaş yo. Ew bînî zî kamî bi? Bekir Şimşek o. Vana. Wirdî yo, neşke rindî bionire. Programê şima ino ca bimbarek, akerdişê, abeyîşê, pêkarîyê şarê Zazon bin rêberê şar Zazayîr, embazo ercîyayê, xorto delal. Bimbarek bon kera. Mela. Weş bibî keko. Mi waşt. Belê. Mi hes kerd, mi waşt ene program di roj cimên de serkal û ercîyayê şar Zazayî rê bikir meyman Gaxan TV, YouTube û sobna nî, ene program inkê ano ku se, wext xo zî Twitter de zî, Twitter ser hesab Zazayên Xoser. Haw ganî program çer cay de ganî program o. Honcê eka YouTube ra komî mar, inê embazê ki direkt YouTube ra ma sêr kenê, temaşe kenê, nuşte eynî yenê tiya, ez eşkenê bigî ekran, ama embazê cayan bîno ra sêr kenê, nuşte eyno nêne, ancax ez tu rê bone, zaf embaz, zaf çî zî ninusê. Selamê eyn, her çî eyn, saro çimanê ma ser. Belê, embazo ercîyaye, çiyo ku ez tu persê, zaf, tu hes kenî se, zaf lazim zî nîyo. Bîletê xo gureto. Meştê saet 9 firîyeno yanî. Yanî Diyarbek. Şaristan ke tê cuyênê, şaristanê ma o. Ez emser honca yo ra ameya. Ez meştê zî xusûsî semê paşteyîşê akerdişê Zazan, şaro kehan di siftê kitabo vernî ku dinya de amo nuşte, tey vonê ya, von Zazay qaynaxê ci zaf çin ê. Qaynaxê Zazon Avesta ra ci bigêne bêrê. Zazon sifte vato Huma yew o. Zazon sifte pes kerdo ardo kîye. Zazon sifte biz arda kîye, mî meşna arda kîye, kergî ardê kîye. Zazon sifte astor arda kîye. Zazon sifte cit kerda. Zazî yo mileta koka sê miletêkê kok xo zî, qavxeyê verîn, sê qavxeyê inkey inî wexto nêbî. Ey qavxeyê peynî kiştêne. Yanî çi merdim ganî niverdêne. O tarîxê eynî nuştê, eynî kitabê, eynî çi bibînî zî vêşnenî, yan zî kî eyn aw vînî kerdinî. Ina zî yo raştî ya, însanê ma zafê eyn guerê roja emro, guerê emrojanê qise kenî vonê çi perdeyîş wehşîtî bî. Kam komca bikede bin dêst xwu, aîdê e mileton çi kes sêr pay niverdenî. Ew semeda însan ya koç kerdê şînî cêw bînan xwu kerên welat. Tarîxê eyin, kitabê eyin, vîstonekê eyin, pêr û pîya uca de vîn bînî, newira ey uca kenê bin deston xwu, eyn newira tarîxê xwu ja nuştêne. Ina zî yo raştî ya. Fatma Polat, ti xeyr ame, sar û çimanî ser ame, alwaza ercîyaye. Belê, kam o? İlhami Çağrıtekin şu YouTube. İlhami Çağrıtekin ho YouTube ra. Newe ma nat wet ser bike. Tabî îcarê zî binusên. Şima çond uca vîdeon binîyet binusên. O hend zîyed vîdeoyê ma, xebatê ma dahana nîşan bina însan. Ez ê bon, ma yo şîrê Xidirê Başî guştarî bike. Xidirê Baş şima zon rê xo yên ver çiman zaf ercîyayê vînî kerdê. Yin ra yo Memedê Dêrsim bi. Cê ey tu bi, akademîsyen bi, arşîv kulturê Zazon zaf ey ya pê embazê ey. Ma ro kerd vîn, vînî kerd, sarê şarê ma weş bo. Yê dima zî ina dorê ma pê niweş bo, Xidirî Baş, şarê Gimgim. Ez hes ken jo şîrê ey biyarê ma embazê wa temaş. Ez yarê tu yo. çê to der o. Gulam, cennetê mi lê to der o. Felek xayîn o, pê ma der o. Wexto ke to bero adirê cenimî de bivêşno, ez to ra nêvisîno, lê to der o. Rojê rûyê ma cêno, zalim felek o. Ma beno keno wertê meleko, senê Gulam sîs o, por xelek o. Ceza Gulam çik a, pêro mi de pare kerê. Mi Gula mi ra mevisnê, ez gunek o. Simbul, ti cennet de bena horî. Şona koşê hetê corî. Adirê cenimî ra mi veje bi destê zorî. Wexto ke ê zalima qebul nêkerd, ma tê viranê kerê, pîya berzê kupê qesranê xorî. Sewda Xidirî zê sewda Feratî. Ma pîya benê serê pirdê Siratî. Wazenê ke ma berzê barê mêratî. Xizirê serê keleko gêmîya, to ra rica û dexalet keno. Ti min û Simbila mi rê vejê qerarê beratî. Pêrune rê selam. Hem nuştoxwanê şîranê ey pakanê rindan bo. Dê ma Zazon pê amê şinasneyîş. Ehend qedir giran bi. Ew xwu zer çêneka kî pîya bizocî qederê yî name bi ser û a roz ra tepîya hem ziyar û koyê deştê awên Gimgim û welatê ma tim ziyaret kerdêne û çi gul dîn bo kerdêne, eşqê xwu zî ardêne serê zon bi. Ti cê to wertê gulan bo. Ma to xo vîra nêke, ma Xidirê Başî, Memedê Dêrsimî û sey Ebubekirê Pamukçî, sey Gaxanê Çarî, sey pîr û roşnaberanê ma yê ke gerdûn dinya xo bedilnaya, ma eşta ma rê bû mîras, ma ê dewam kenê. Eger ma layîq bê se, ma layîqê tarîxê xo bên. Ma cora kelamê ci goş bidê ser. Çîçek kena ya, ez heta weş bîne, to rê kalen. Qey mi kena wayîrê derd û belaya, ez heta weş bîne, to rê nalen. Talê nêxebetîno, ez se bikerî? Fesad nêverdanê to ser de bêrî. Hero hero timî kuna mi vîrî. Ez heta weş bîne, to rê kale. Belê. Cet par bî. Ina kelam, kamig Zaza û neşnawita hem hemen çin o. Reyna zî ti cey to erdê welat ma, erdê welatê ma balişney to bî. Xidirê Baş. Çîçek to bî. Cey to nûr û cennet bo. Ez hes keno tu vata ro tamam ko. Ez ê hazirê valîz, çante, nat wetê xo bikirî. Înşallah ez binê kitabon û pêserekon zî, ciya ciya, tor xo ona. Ma me vînenê. Inka ra tu eşkenê xatirê xo biwaze. Ma ez xatirê xo temaşakaranê xo biwaze. Beno, çiman ser keko, berxudar bibî. Ti yew gurew ercîyaye kenî, rind kenî. Ti semedê abîyayîşê ena pîyakara ercîyaya rindi, andi ca danî piro yenî. Ena ma hetê hewlêya, rindêya, weşêya, ma inî diz çîyan xo vîrî nêkenî. Semedê inî gureyê rindî zî ez vana ke zaf zaf berxudar bib. Homa hezê to merdiman ra qayîl bibo. Û meymananê ma zî, ez înan rê zî vaja, Homa înan ra zî qayîl bibo. Şewa înan weş bibo. Bimanênê emanetê Homayî. Xo weş biewnênê. Ena gami xatir bê şima. Çêna Dersim çimurî şawa tewte ve sorê heyra. Dîna dotê ma çere heyra tewte ve sorê. Ti kî şona aşme berbena tewte ve sorê heyra. Tîjar kena roştî dem dana tewte ve sorê. To kî şona aşme berbena tewte ve sorê heyra. Tîjar kena roştî dem dana tewte ve sorê qurban. Çêna Dersim çimurî çaka tewte ve sorê heyra. Kurmancîye torî dendara tewte ve sorê heyra. To kî şona jêle berbena tewte ve sorê heyran. Dujgun sono beno sirnêno tewte ve sorê heyran. Ti kî şona jêle berbena tewte ve sorê heyran. Duzgin sono sir beno nêno tewte ve sorê heyran. Ti kî şona jêle berbena tewte ve sorê heyran. Duzgin sono sir beno nêno tewte ve sorê heyran. Sahnê ma çin a. Ini zon Jêle bermena. Jêle Dêrsimî de namê jo ko yo. Ti ke şina vona Tîjî bermina, tîj. Duzgin sono, sir beno nîyeno. Eywax, eywax. Çi weş vana. Weş û war bê. Çi vatê weş ê. Sibay înşallah belkî çond serr o ma bîn sirasnenê. Sibay înşallah yo zerra pak, bî keder û bî qeza ez o şar Zazayî rê ma Diyarbekir virar şênî yobînan ra, reya verîn dest yobînanê şidnenî. Ra hetonê Diyarbek rengîn. Şoy şima pîrun pîya weş û war bê, embazê temaşekar. Şew weş her kesî rê. Zaf weş.